Бу сылы дойдубут президенэ Владимир Путин сүрэх уонна тымыр ыарыыларын утары охсуһуу сылынан биллэрбитэ. Бу хайысханан Амма улууһугар туох үлэ ыытылларын кэлэр сюжекка көрүҥ. Ааспыт сыллааҕы отчуот түмүгүнэн ылан көрдөххө, сүрэх уонна тымыр ыарыыларынан ыалдьыбыт дьон ахсаана хомойуох иһин элбии турар. Билиҥҥи туругунан улуус үрдүнэн учуокка 600 киһи турар. Бу сыыһа аһааһынтан, уойууттан, чөл олоҕу тутуспаттан, куруук бэйэни көрдөрүммэттэн буолуон сөп. Общество чөл туруктаах олоҕо уонна дьон доруобай буолуута бу биир ситимнээх өйдөбүллэр. Онтон киһи ыарыйдаҕына, доруобуйатын көрдөрөн эмтэнэр-томтонор сиринэн балыыһа буолар. Амматааҕы киин балыыһаҕа сүрэх уонна тымыр ыарыыларын утары охсуһарга анаан кардиолог кабинета арыллыбыта. Амма олохтооҕо Евдокия Петровна Попова манна икки сылын эмтэнэр. Бу кабинет аһыллыбыта үчүгэй. Холобура, атын элбэх терпиэккэ бардаххына, атын быраастарга хайатахха наһаа биир постоянный специальный диэн баара ордук курдук. Оннук эмтэнэргэ да үчүгэй, оннун биир бырааскан хайанарын. Холобур, терпиэккэ барыгар ыалатыгар сылдьан онно эмиэ наһаа туохтаах буолааччы. Сүргэннээх. Бэйэни хайдах харыстанарга, ыарыыны утары хайдах охсуохха сөбүн туһунан киин балыыһа сүрэх бырааһа Любовь Петровна Окорокова маннык сүбэлиир. Амма улууһугар кардиологынан үлэлээбитим икки сылым буолла. Ордук гипертоническай ыарыынан тураллар. Иккиһинэн булаана сүрэх ишемиятын ыарыытынан тураллар, стенокардия напряжение, инсульт, инфаркт буолаллар. Сүбэлиэм этэ мин нэһилиэнньэм дьонугар сылга аатар биирдэ иккитэ кэлэн эбиһээт ЭКГ түһэллэригэр, холестериннарын, саахардарын бэрэбиэркэлэнэллэригэр уонна чөл олоҕу тутуһалларыгар. Кардиологияҕа профилактическай үлэлэр сүрүн хайысханы ылаллар. Беседэлэр, лекциялар, учуокка турар ыарыһахтары кэтээн көрүү былааннаахтык ыытыллар. Ону таһынан ыраах сытар бырааһа суох нэһилиэктэргэ баран холестериннарын, саахардарын бэрэбиэркэлээн, ЭКГ-ҕа устан, эрдэттэн чэбдигирдэр үлэни ыыталлар. Мария Иванова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.